silencio. ¿Estás preparado, hijo? Y si no lo está, con que diga sí, Santas Pascuas. Lo estoy, padre. Espero que seáis muy felices, Lola. Gracias, Marcela. Mejor dejad las lágrimas para después, ¿eh? Estás preciosa, Lola. Lola. Comencemos. In nomine Patris, et Fili, et Spiritus Sancti. Amén. Hermanos, amigos, paisanos, han escuchado tañir las campanas. Si hoy han tocado a boda más que nunca, es porque esta de Lola y Prudencio será la última boda que celebremos en esta nuestra iglesia de Puente Viejo. Aquí se han casado algunos de los vecinos más queridos y muchos de vosotros habéis sido testigos de esas uniones. Proceden, hijos. Yo, Mariana Castañeda, te tomo a ti, Nicolás Ortuño, como mi esposo. Para amarte toda mi vida y para siempre. Hijos míos, pocas veces me he alegrado tanto de pronunciar estas palabras. Por el poder que me ha sido otorgado, yo os declaro marido y mujer. Estás muy guapo, Matías. Tú también, Marcela. Hermanos, llenos de alegría acudimos a la casa de Dios para acompañar a Matías y a Marcela. Mira qué guapísima está la novia. Tú le estabas mucho más allá de tu boda. Y ahora también. Sin embargo, yo hoy más que nunca os conmino a todos a olvidar las penas y a disfrutar juntos de un día de gozo sin igual, como siempre hemos hecho, ya que será la última vez. ¡Uy, qué sonrisitas! La hija no da señales, pero la madre no se pierde ni una. ¿No es de tu incumbencia, Dolores? Pero antes quisiera decir unas palabras sobre el amor que hoy me salen del corazón. El don del amor es uno de los regalos divinos más preciados. Por ello, hemos de multiplicarlo como los talentos de la parábola. Cuidándolo seremos dichosos y junto a él creceremos todos en bondad y en generosidad. Así pues, recibámoslo con alegría y honrémoslo como se merece y estaremos orgullosos de sus frutos. Así, Lola, Prudencio, ha llegado el esperado momento de que aceptéis vuestros votos matrimoniales. Los anillos, por favor. Prudencio, aceptas a Lola como tu legítima esposa y prometes amarla y respetarla todos los días de tu vida.
Sí, acepto, padre. Lola, aceptas a Prudencio como tu legítimo esposo y prometes amarlo y respetarlo todos los días de tu vida. Sí, acepto. Bien, por el poder que me confiere la Santa Madre Iglesia, yo os declaro marido y mujer. Podéis besaros. ¡Vivan los novios! ¡Viva! Y ojito con faltarme nadie al espectáculo flamenco de esta tarde, ¿eh?